so caggal maajaade alsilaamaaku oo fuu e dow noddaandu Haut Conseil Islamique, talkuru ndu itta e hono alhaali wonno e mum arandeejo oo. Ɗum woni talkuru ndu wottanoo ndu wiyaama ittee, nenno faa deeƴere heɓee e leydi men ndi. Njaafoɗon, nenno kanko professeur Ali Nouhoum Diallo, o hollitii wiide ko o ɓuri fuu faamude hen ni, hono talkuru ndu ana yaada faa sanne e démocratie leydi men ndi. Talkuru ndu ko winndi e mayru ko ana walla démocratie Mali faa sanne. Hono non ni, o wii, o haalani yimɓe journal Procès-Verbal wiide o ronki faamde faa ɗo o woni joonin ɗo. Ko ɗum saabii so murtere mawnde waɗaa fewde e ndu ɗo talkuru galleeji, kañum e yimɓe. Nenno o wii o ndaarti faamde faa o yoppi yalla hoɗum woni ko talkuru ndu torrata alsilaamaaku, maa ko talkuru ndu torrata diina. Nenno o wii sabi ko winndi e talkuru ndu ko fuu ana hokka ɓiɓɓe leydi Mali fuu waawde suɓanaade hoore muuɗum no worrata banngal dewgal, ɗum woni so nawliram e so nawlirta, kañum e no worrata banngal ndongu, homo fuu yoppaama suɓanaade hoore muuɗum ɗee ɗoo geɗe fuu. Kanko hooreejo assemblée leydi men kiɗɗo, Ali Nouhoum Diallo, o hollitii wiide talkuru ndu fiɗii duuɓi ɓiɗɗo debbo faa naata e dewgal duuɓi 18. Nenno o waddanii ɗum hono dalilaaji keewɗi, ko ɓuri heewde e majji fuu ana fawii e banngal cellal. Aywa, o sifike ɗo e banngal, sabi o hollitii wiide kanko e hoore makko o dogotoro. Nenno omo anndi dewle jeyaaɗe e enɗam, won ngonɗe hen ana njogii hono ñawuuji ndoneteeɗi ma ñawuuji ndaaɓirooji banngal laawol ƴiiƴam, jeydeede banngal ƴiiƴam, hono ɓamgol kaawiraaɗo, baaɗum debbo e ko nanndi e mum. Nenno o sifike hen ko heewi, ko haali e majjum ko fuu, darnde hono yo banngal ndogotoraaku woni ko ɗum woodani. Nenno o wii ɗum hokki mo faamde ko tawa e ley Qur'aana haɗa hono kaawiraaɗo ɓama baaɗiraaɗo ko. Aywa, ɗum tagguɗo o, ɗum woni Alla, yo jiɗɗo reende tageefu muuɗum o. Hono non ni kanko professeur Ali Nouhoum Diallo, o hollitii wiide seeɗa ko o janngi e Qur'aana kañum e hadiisa ko, o yiyaayi toon fuu ko luttondirta e sariyaawol ngol député en leydi men ndi ngottunoo e hitaande ƴaɓɓiinde nde. So caggal muuɗum, Haut Conseil Islamique waɗi noddaandu no alsilaamaaku o yaltira faa tawee ana sammina nduu ɗoo talkuru. Nenno ko ɓuri fuu mawnude e ko o wii kanko professeur Ali Nouhoum Diallo, yo hono wayde taweede luttondiral fuu hakkunde ko talkuru wotanoondu ndu wii ko, kañum e nuygal sariyaaji leydi men ndi, e wayde taweede luttondiral fuu hakkunde ko talkuru ndu wii ko, kañum e Qur'aana, kañum e alsilaamaaku. Nenno o waɗi hono non ni noddaandu no yimɓe daraniiɓe démocratie, kañum e daraniiɓe huunde fuu ko laati tabintinde nuygal sariyaaji leydi ko fuu, no ɓee ɗoo yimɓe mbaawirta, no ɓe mbaawirta tinnaade yalla Mali ana heddoroo démocratie mum. O wii du, alsilaamaaku hannden e ley yimɓe 100 fuu 95 woni hen alsilaame en e ley leydi men ndi. Kaa yimɓe njoyon heddiiɓe e ley 100 ɓe hakke mum en ana haani reeneede, hono woodugol maɓɓe ɗo ana haani teddineede. Kanko Ali Nouhoum Diallo, ɗum woni ko mawni e ley ko o wii e dow jiidal hakkunde makko e journal biyeteengal Procès-Verbal. Journal ngal yaltiino gilla e lewru waandu ndu, lewru septembre waatundu joonin ndu, ñande 20 mayru. Joonin e ley journal leydi France biyeteengal Le Monde, nelaaɗo muuɗum ana wiyee Philippe Bernard, garnooɗo ɗo e dow faa hannde sabaabu woteede nduu ɗoo talkuru so wadda lurral hakkunde alsilaamaaku kañum e député en, kañum e waɓɓe nduu ɗoo talkuru. Nenno nelaaɗo maɓɓe o wari o yiidi e almaami misiide mawnde Torokorobougou, Mahamadou Moussa Diallo. On ɗo hollitii mo wiide hono gollirooɓe hakkillaaji kiiɗɗi ɓe, ɗum woni wiyeteeɓe salafiste en ɓe, ɓen kañum en ngoni e laamu alsilaamaaku ɗo Mali ɗo jooni, gollirooɓe hakkillaaji kiiɗɗi. Nenno o wii ɓenne so tawii njoppiraama kaala e dow alsilaamaaku fuu, alsilaamaaku o fuuran ɗo Mali ɗo. Maa du o laatto alsilaamaaku ñiimnoowo baasi kañum e lurral hakkunde yimɓe ɓe. Sabi kanko Mahamadou Moussa Diallo, journaliste o miccintini wiide kanko o suufiyanke non. Nenno hono non ni o debbo goɗɗo biyeteeɗo Coumba Sankare mo journaliste France o yiide e muɗum ɗo ana golla e ley gooto e sarwusiiji leydi men ndi. O hollitii wiyde naatugol yimɓe diine ɓe e dow ngesa yimɓe politik ɓe, ɗum ana waawi ñiimnude ɗo hono tiiɗalla mawɗo banngal faamu hakkunde diinaaji, kañum e sattinde faa ƴaɓɓitoo banngal alsilaamaaku. Aywa, hono noon nantinoo kabaaruuji leydi France o e ley journal Le Monde. O miccintini wiyde Almaami Mahmoud Dicko, hooreejo Haut Conseil Islamique, waɗiino kawrital ɗo wiyetee Stade du 26 mars, faa tawee jamaa o fuu ana hawrita toon, hollita metti muuɗum fewde e talkuru wiyanoondu faa woteendu. Kanko nantinoo kabaaruuji Faransi o, o holliti wiyde ana ɓuri yimɓe 50000 on ko ngonnoo toon. Hono noon ni o miccintini Mahmoud Dicko wii, ɗo Mali ɗo, neesu yimɓe ɓe jaati woni ko yaadata e ko talkuru ndu wii ko. Nden o holliti wiyde Almaami Mahmoud Dicko sembitorike banngal hono jinngande neesu, e o ardinayi toon hono diina alsilaamaaku. O holliti du wiyde hooreejo Haut Conseil Islamique o wii ɗo Mali ɗo, e ley neesu yimɓe leydi men ndi, worɓe e rewɓe, homo fuu hiɓɓinan goɗɗo, kaa ɓe mbaawaa fotude e ley sariya. Nden no nantinoo kabaaruuji leydi Faransi o faa joonin, o holliti wiyde hono e gorko biyeteeɗo Gilles Holder, on e hoore mum yo taykotooɗo sanne banngal yaarugol yeeso neesuuji kañum e alsilaamaaku. On hollitii mo wiyde rewɓe ndaarooɓe potal hakkunde mum en e worɓe ɓe, ɓe ngalaa arsuku fotude ga meeɗen ga, batte ko waɗetee ko fuu yalla rewɓe ɓe woni ko waɗetee. E baale daraniiɗe jinngande rewɓe ɓe du kuli huncude hoore e dow no alsilaamaaku o wondi e immoraade ga joonin ni. Nden nantinoo kabaaruuji leydi France o, o miccintini du wiyde Almaami Mahmoud Dicko, hooreejo Haut Conseil Islamique o, yo wahabiyanke noon, nenno yo alsilaamaaku cattinoowo woni ko o wardi e laamu. Hono noon ni o miccintini wiyde biyeteeɗo Sherif Ousmane Madani Haydara, kañum woni konne makko ɓurɗo fuu mawnude, kanko Almaami Mahmoud Dicko. Ka o holliti wiyde Sherif Ousmane Madani Haydara kañum yo ardiiɗo alsilaamaaku yambereeji e dow o ɓamiri misaalu hono kawrital gaɗoowal hitaande fuu e latirde ngowaare Modibo Keita biyeteengal hono Almawludu. Nden no nantinoo kabaaruuji leydi France o, o yiidi e yimɓe heewɓe ɗo, ko ɓuri fuu mooɓude e haala makko ka, yo hollude tan hono Mahamadou Moussa Diallo, almaami misiide mawnde Torokoro Bugu, on holliti wiyde alsilaamaaku o hannden ɗo Mali ɗo ardiiɓe ɗum ɓe, yo yimɓe sattinooɓe noon, yo ndaarooɓe faa alsilaamaaku o laato kañum woni ko gollirtee e ley leydi men ndi. Nenno o holliti wiyde du hono yaafa muya ko woni hakkunde diinaaji ɗi e mosala ko wonnoo hakkunde joddiiɓe ko fuu, ɓen ɗo ngaran mbonna ɗum e dow siinde so wanaa ñiimna ɗo gollirde hakkillaaji wahabiyankooɓe, kanko Mahamadou Moussa Diallo. Nantinoo kabaaruuji journal Le Monde faa hannden o holliti wiyde Gilles Holder wii mo du hono ndaartugol yimɓe politik ɓe, kañum en njoppi darnde muuɗum en banngal nootaade caɗeele ɓiɓɓe leydi ndi, so diinankooɓe ɓe ngari naati e ndee ɗo darnde faa ngollira nde. O hollitii du wiyde banngal ko wiyetee débat, ɗum woni kaaldal hakkunde yimɓe, homo fuu hokka hakkille mum. Ɗum ñifii ɗo men ɗo gilla hooreejo leydi ndi hannden o, Amadou Toumani Touré, wari e laamu hitaande 2002, so waddi ko wiyetee consensus, ɗum woni yimɓe fuu ndenta, ngadda, ittida. Nenno o wii on débat woni ittaaɗo so alsilaamaaku o wari dari e darnde nde yimɓe politik ɓe kaanno daraade e mum banngal ñiŋondirde e dow golleeji. Hono noon kanko nantinoo kabaaruuji leydi Faransi o miccintini wiyde o yiidi e Soumeylou Boubèye Maïga, on wonino ministre daraninooɗo soldaasi en leydi men ndi. On hollitii mo wiyde ɗo Mali ɗo ko ɓuri heewde e metti alsilaamaaku o fuu yo fitina gonɗo hakkunde Israayiila e Palestine, kañum e fitina gonɗo Afghanistan mo tubakooɓe neldi yimɓe mum en heewɓe yaade toon. Nenno o wii ko ɓuri heewde e yimɓe ɓe fuu o metti ana e mum, ndi ngañaandi woni ko mbañiri huunde fuu ko ƴiwi to tubakooɓe to, fay so tawii ana moƴƴi. Nenno jonno o wii Soumeylou Boubèye Maïga wii ka ana haani ko tawee yimɓe politik ɓe ana ndarto faa sanne, cakko hono diina loomtaade yimɓe politik ɓe e dow darnde nde njeyi nde. Hono noon ni o yiidi kanko nantinoo kabaaruuji leydi France o e binndoowo journal Le Républicain biyeteeɗo Adam Thiam. On e hoore mum hollitii mo wiyde hannden haɓortooɓe yimɓe Al-Qaïda hettuɓe hirnaange Afrik wiyeteeɓe AQMI ɓen ngarii annii ndarii e darnde nde hono muuɗum ana hulɓinii faa sanne, pati ɓe mawnina ɗo ko wiyetee terrorisme. Nenno hono kanko Adam Thiam o ɓeyditii heen du wiyde kaaldal maa gollidal hakkunde yimɓe AQMI, ɗum woni haɓo yimɓe Al-Qaida ɓe, kañum e alsilaamaku Mali o. Hannde o ka fay huunde walaa hakkunde ɓeen. Ka jonno e ley ko warata, fay gooto anndaa yalla hono ɗum waawirta sakitaade. Nden no nantinoo kabaaruuji leydi France o, o mooɓi haala makko ka, hollitinde tan kawrital ngal waɗi, hono ko kawrital ngal waɗi e latirde ngo wara 26 mars ko yo darnde yimɓe politik ɓe, kañum en njeynoo wiide njaɓaay huunde so tawi yaadata e nuygal sariyaaji leydi ndi. Nenno ɗum no o holliti wiide lurral walaa ɗon. O miccintini du wiide hooreejo almaami misiide Torokoro Bugu, Mahamadou Moussa Diallo, hollitii mo wiide alsilaamaaku oo ɗo Mali ɗo hannden ardiiɓe ɗum ɓe yo yimɓe sattinooɓe, siimɓe ñiimnude ɗum ɗo faa itta jaafondiral e mosala hakkunde yimɓe diinaaji wonɓe ɗon. Kumba Sankare, golloowo e ley sarwusi gooto, hollitii mo wiide hono ɗo Mali ɗo, hannden o darnde hono ñiimnude ɗo alsilaamaaku cattuɗo o woni ko hakkillaaji heewɓe e waajotooɓe fuu pewti e muuɗum hannden. Nenno o mooɓiri haala makko ka ɗum miccintinde hono Sumeylu Bubey Mayga hollitii mo yimɓe politik ɓe ana kaani daraade no mbawri fuu, yalla ana kiɓɓina darnde mum en pati njoppira nde yimɓe diina ɓe. Faa hannde e ley journal Le Monde, ɓe kollitii en wiide almaami goɗɗo, kañum ka yaltinanooma e ley misiide nde wonnoo e mum nde, caggal ko talkuru ndu wotaa ɗo meɗen ɗo ko almaami misiide wootere Kati. Nenno kanko on almaami nantino kabaaruuji leydi France o, hollitii wiide mo omo wiyee Seeku Aamadu Jallo, omo wara e duuɓi 65. O jeyaaɗo e galle moodibaaɓe du anndaaɗo e leydi men ndi, woni no nantino kabaaruuji leydi France o hollitiri. On wii omo almino misiide Kati Koro. Nden misiide o yaltinaama e mum caggal woteede talkuru ndu, so Haut Conseil Islamique immini yimɓe yalla talkuru ndu ana wirfo, batte Haut Conseil o jatiima ɗum yaadata e neesuuji leydi men ndi. Binnduɗo winnande o wii kanko almaami misiide Kati Koro nde o, o hollitiino, o winndiino e almaami Mahamuudu Dikko ɓataaki, wiide ɗum hono ko wondi e waɗde joonin ko yo iirtude fitina e ley leydi ndi. Nenno o wii ooɗo ɓataaki sakitike yaltinoyeede faa e nantinirɗe kabaaruuji ɗe. Caggal mum o yaltinaama e darnde makko almaamaaku nde o wonnoo e mum misiide Kati Koro nde. Nenno nantino kabaaruuji o wii du o haalanii ɗum wiide ɓen imminii fay sarwusiiji taykitotooɗi yalla hoto o woni faa o nannge e ko nanndi e mum. So wanaa poliisi en kaybi mo hakke balɗe kuurɗe, pati yimɓe Haut Conseil Islamique mbara mo, batte o hollitii ko almaami Mahmuudu Dikko immini alsilaamaaku o ko ɗum iirtude fitina, kanko Seeku Aamadu Jallo, almaami misiide Kati Koro. Nenno hono non ni, o ɓeydi hen du wiide ɗo Mali ɗo, darnde hono yimɓe heew ana njati gilla hitaande 1962, haala talkuru sariyaaji galle ana woodunoo ɗon ka heewɓe anndaa ndu. O wii kanko o janngini ndu kanko jaati, kanko almaami Seeku Aamadu Jallo mo misiide Kati Koro, jaltinaaɗo e darnde mum, caggal ko winndi ɓataaki fewde almaami Mahmuudu Dikko, hooreejo Haut Conseil Islamique, ñiŋude yaltineede yimɓe hitaande 2009 faa murtana talkuru hakkeeji galle kañum e yimɓe e ley leydi men ndi. Nenno jonno ko ɓuri fuu mawnude hen ni, o holliti wiide omo jikki e dow laamu o no waawirta wartirde mo e darnde makko almaamaaku nde, sabi o wii o tooñaaɗo, o wii du ɓen kappii mo wiide kanko o almaami gollonoowo seyɗaani, kanko almaami Seeku Aamadu Jallo. Ɗum wonnoo hono ko mbaawnoɗen mooɓude hannden e dow talkuru nuygal sariya, talkuru sariyaaji leydi men ndi fawinoondu e dow hakkeeji yimɓe, kañum e galleeji, talkuru wannoondu ɗo kiiti keewɗe, yimɓe fof ana paamani ɗum faa sanne. Ko wirfintini e majjum hannde, ɗum heyɗiti, ɗum woni ɗiɗo haalaaji fof cakkitike yaltude, min mooɓa ɗum wonande denndaangal heɗiyankooɓe ɓe fof. So Allah holli en jamma janngo, Almaami Mahmuudu Dikko woni mo naneten ɗo wiyaango muuɗum caggal ɗiɗo haalaaji fuu. En nanii ɗum, en nanan yalla ko ɗum woni jawaabu makko fewde e ko nanɗen ɗo hannde ko fuu, so Allah jaɓii jamma janngo e dow FM Tabital. Ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Saɗi maaɗa Korbar. En puɗɗiran yettude Allah subhanahu wa ta'ala e juulde dow Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e salminaade denndaangal fulɓe fof. Hannde ko min kaani waɗde, ɗum woni alsilaame en fof. Wanaa enen haalooɓe fulfulde, wanaa woɓɓe ɓe fof. Alsilaamaagal fof hannde ana haani ko nanngondira. Ana haani ko nanngondira, sabi e ley nanngondiral ngal semmbe woni. Ko ngonduɗen, hono ko wonda hannde ko wanaa ko famɗi noon, huunde mawnde noon. Sabi sariyaaji ko haala mum haaltee ko, yimɓe heewɓe kaalii heen ko haalta. Jonno mono fof ana waawi haalde ko haalta, sabi leydi ndi noon sariya mum worri, yo leydi démocratie. Huunde fof ko waɗi e leydi ndi, no paamrata huunde nde, noon kaalta. Huunde fof ana jogii haqqe muuɗum. Min mbaawi wiide Kammari Maani haali ko welta min ko fati haala. Ɗum gasata. Caggal a haali ko welete ko, a waawa haɗde goɗɗo haala ko welta ɗum. Noon woni alhaali leydi ndi, noon woni sariya muuɗum. Miɗen njaɓani gooto fof no faamata huunde ni haalda noon. Jonno hatta min famminde jamaa o, alsilaame en ɓe e juulɓe fof ɓe annda huunde no worri. Yimɓe heewɓe mono fof ana haala ko. Sabi leydi ndi fof ana, communiste en ana heen, yimɓe ɓe wiiɓe Allah walaa fey ana heen, ɓe njaɓanay Nulaaɗo ana heen, njaɓanay alsilaamaagal ana heen. Fof e ɓiɓɓe leydi fof ana jogii sariya haalde ko yiɗi haalde. Jonno démocratie ana jooɗi dow respect. Ɗum woni keerol ana hakkunde jamaa o. Mono fof ana jogii haqqe mum, mais haqqe o wonɗo haalta. Goɗɗo o du a accanan ɗum ko jogii ko. Ɗum ley heen jamaa o ana waawi, deeƴere ana waawi heɓeede e leydi ndi. Ɗum miɗo miila gooto fof waɗanan ɗum haqqille. Ɗum waɗi so minen alsilaame en ɓe no mi keewrini fof, hatta so goɗɗo haali ko haani haalde ko, naa ko miili haalde ko, min accira joomum. Yo haqqe muɗum haala ko haalta ko. Jonno huunde ɗo woni hannde ɗo, faame. Minen immi so min ndari, min kolli won sariyaaji ko woni e sariya o, loi o ko, ɗi njaarta e neesu amin, njaarta e diine amin. Wanaa happaade laamu o, wanaa yiɗde tooñude laamu, wanaa goɗɗum. Ɗum woni goonga. Sabi noon Allah waɗi. Bon, ɗum laamu o e hoore mum nde immaande, yaari heen cakka. Min njowti du hooreejo leydi ndi ko waɗi ko, sabi yaarude caggal o ana holla vraiment haqqille e yiɗde leydi ndi e nande ko ɓiɓɓe leydi kaali e jaɓde konngol mum en. Ɗum waɗi so deeƴere heɓaama, jamaa o fuu jokka jooɗi. Caggal muɗum, président de l'Assemblée nationale on winndanii min ɓataake. Holli jokka min ngara, min njooɗda, min kaalda. Min immi du, min njehi. Yimɓe 15 député en, 15 yimɓe Haut Conseil islamique. Min njooɗdi, min kaali. Min kawri dow ko heewi. Won kuɗɗeeji keewɗi ko min mbii vraiment, ɗum woni no min paamrata huunde, ɓe kolli no min paamrata ni, ana waawi gasirde ɗum. Nden no ɗum ni woni ko tewtee heen. Ana woodi heen dewgal alsilaame en ko haɓɓetee ko. Nden ni ɗum jartaake e sariya Mali fey. Dewgal haɓɓaangal misiide ana nanndi hono gite sariya o ka, hono no haɓɓaaka fey. Ɗum wi'aama jooni dewgal fuu haɓɓaangal misiide fuu ana jogire hono mairie. Voilà. Ɗum woni effet juridique. Ɗum sariya mum on no haani moƴƴireede, yuɓɓireede ni, min kaaldi ɗum, jamaa jooɗani ɗum, faa moƴƴina ɗum, ɗum wote, naata e leydi ndi. Min kolli du kabaaru ndonu, minen min mbaawaa ndonu warre goɗɗum so wanaa no Laamɗo wii ni, non woni alhaali mum. Ndonu Allah yoppiraay fay Nulaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aana kañum haali no ndonu warde. Nden no wiide ndonu ana warre goɗɗum banngal alsilaame en ka, tawi wanaa ko Allah ko, ɗum min mbaawaa waɗde, sabi leydi ndi ana hokka min liberté de culte. Constitution amin ana hokka min ɗum. Culte, c'est un tout. Ɗum woni diine ma o. Leydi ndi jaati sariya mum o ana hokke garantie neɗɗo fuu ko diine fuu ngonɗa e muɗum fuu, ngaɗa diine o no njiɗruɗa, tawi a torlataa goɗɗo. Bon, c'est un tout. Diina so wiyaama diina wanaa hono miɗo wiyee Mamuudu tan woni diina o. Kuɗɗeeji keewɗi renndinta so wiyee diina. Ndonu ana heen, juulde ana heen, koorka ana heen, ko heewi ana heen. Ɗum fuu woni diina. Nden no so constitution ana waɗi garantie diina, ana holla ɗum fuu ana waɗi garantie. Min mbii jokka gasata constitution ana hokka min garantie diina, sariya ana ɓamee kasi ko luurata e diina amin. Min kolli ɗum waawataa gasude. Jokka ɓe kolli Sabi no ɓe mbiiri arande ni, so a faamay ni, ɓe kaali haala option. Option woni hoɗum? Jokka aan alsilaame o, fadde ma maayde fu, a winndan testament, kolla jokka seede en, ngaɗa ɗereeji, njoƴƴina, ñande maayɗaa fu tawe ndonu ma warre honno alsilaamaagal ni. So wanaa noon ngaɗɗaa fu, so a maayi fu, ɓe ngaɗan no ɓe njiɗi. Min kolli ɗum haanaa laataade. Leydi ndi, so a joƴƴini yimɓe fu, 95 fu yo alsilaame en. Ɓe mbaawa jokka ɗum wajibbine dow mum en, so wanaa winnda. Non. Ana haani laataade axe, axe woni le contraire. Ɗum woni jooni mo yiɗaa ko alsilaamaaku o fu, aan winndata, mbiyaa jokka so mi maayi fu mi waɗane ni. Même dimaaɗo yo alsilaame, wuuri yo alsilaame, maayi yo alsilaame. Ndonu mun waɗe honno alsilaame en mbiin. Ɗum woni ko min ndaari ko. Assemblée ƴeewi haala ka ɗo tawi ana jammi, ɓe mbii ɓe njaɓi. Goɗɗum ana heen, woni ɓii njaagu. Min kolli ɗum, yo kunko ma aan. Aan heɓi ɓiya, so a waddi ley suudu ma, a ɓami kunko muuɗum, sariya naattaa heen, min mbiyataa batte hoɗum. Mais ɗum waɗe sariya e leydi ndi, wi'e jokka joomum, kañum e ɓii halal o fuu fotu. Ɓe fuu ɓe mbaawi ronde, ɓe fuu ɓe gootum, waɗe e sariya. Enen no ɗum ka so waɗaama, dewgal ka yona ko waɗe fey. Almaami, jooni mbiimi waajibi en ƴeewan yoga ko kaalɗaa jooni ko fuu. Min paami hono onon ka oɗon keddii faa hannde jinngande ko ɓuri heewde ɓiɓɓe leydi ko, hono ko wiyetee fay majorité ko, 95 on ley 100 ɓe hakke mum en waajibi konngol mum en nanete e ley leydi. Jooni noon hono yimɓe woɓɓe caggal ko alsilaamaaku o fuu renti, so njettuɗaa hooreejo leydi ndi e jaɓude muuɗum sariyaawol ngol wirfinee o, e yimɓe woɓɓe njaltinii heen haalaaji keewɗi, kaa fuu du yo alsilaame en, ɓe kaali fey haala ko ɓe paami e Qur'aana kañum e hadiis. E hooreejo assemblée men kiiɗɗo Ali Nuhum Jallo, kanko o hollitii wiide sariya o ana yaada e alsilaamaaku. Hono kanko jaati o wiiri ni, o wii koddo o kañum e alsilaamaaku ana porra. O wii du ko o faami e Qur'aana e hadiisa ko, ɗum luttondira faa hannde o ronki faamude hoɗum saabi so ngol fuu maajagol, ngol fuu immagol waɗa fewde e sariya o ngol. Eey, ɗum ka, so kanko o ronki faamde, omo waawi wayde faamde kanko, sabi noon faamu makko foti. Sabi kanko o dogotoro noon, o wanaa mobbo, o wanaa diinanke. Ko o waawi faamde heen ko ni o faamata. So mi wii min mi joɗto ɗo o wonnoo ɗo, mi waawaa faamde ɗum, sabi mi janngay ɗum, mi anndaa ɗum. Mbeɗa anndi ka dogotoro ana woodi, dogotoraaku ana woodi, ana sawree ɗum. Jonno mi waawaa waɗde, sabi mi walaa anndal muuɗum. Kanko du, ko min ngondi e muuɗum ko o waawaa faamde, sabi o janngay jannde mum, o walaa faamu muuɗum. Jonno o ɓii leydi, o waɗi responsabilité e leydi ndi, ko o haqqille makko e opinion makko o waawi hollude. Ɗum neɗɗo fuu waawaa haɗde mo ɗum. Jonno ɓe paama minen, min nganaa safi en, min nganaa immaade tan wiide min ngaɗan opposé e laamu, naa goɗɗum min ndaarta e huunde. Non. Wanaa hannde assemblée woni ɗon, wanaa hannde luwaaji ɓamaama e leydi ndi. Ɓamaama faa heewi. Min immayno abada. Min kaalay. Jooni ɗum min mbiyay goɗɗum ko, won ko woni heen minen e faamu amin yaadata e diina amin, yaadata e neesu amin. Alsilaame fuu juulɗo du fuu ana anndi yaadata e diina, yaadata e neesu. Ɗo foti, goɗɗum fuu min ndaara. E Mamadou Moussa Diallo, almaami misiide Torokoro Bugu, kanko e hoore makko o mobbo noon, e luttondirde e ko Ali Nuhum Diallo ko. Kanko e hoore makko o wii hono, o noddiri on salafiste en, ɗum woni gollirooɓe hakkillaaji kiiɗɗi. Nden no wargol ɓe e alsilaamaaku Mali o, o wii ɗum alsilaamaaku o fuuran. Way, mbiɗa no vraiment haalde haala makko so ngowa, sabi o miñiragel am, o almaami, o ɓii almaami, o wala e goɗɗum sana diina o. Njinnoomi tan tawi vraiment kanko haala makko wala e ɗum. Jooni noon mbiɗa anndi sababu ko waɗi so o haali ɗum, sabi wala ko ndullumi heen. So jinnganaade diina Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum woni sattere na ɗum woni tekkinde diina, na ɗum laatoto so jamaa o jokka torra waɗa, o torra ka ana haani alsilaame en fuu ndaarta. Sabi yoppude diina o faa bonne, ɗum woni torra minen ka e faamu amin. Ko ɓe ndaarta ko min mbaawa waɗde ɗum, min njooɗo tan min ƴeewa ɓe. Ko weli ɓe fof ɓe ngaɗa diina o. Ɗum gasata. So neɗɗo ko mbiɗa fof, ko mbaawɗa, ko muuyɗa fof aɗa waawi wiide mi. So a wii mi salafiste, so a wii mi Ko njiɗɗaa, aɗa waawi welde ɗum yo aɗa jogii vraiment, hono wiyetee, ndimaaku ma nga, mbiyaa ko njiɗɗaa. Waawaa haɗde ma noon. Noon woni haqqille ma, noon woni ko paamataa. Min mi faamrata noon. Tant que mi responsable, mi dari, min woni hoore alsilaame en, miɗo lamndire ɗum janngo. Daroto janngo, janngo yeeso Allah, mi lamnde. Yo ngoonga, miɗo goonɗini ɗum, yo ngoonga noon ne. Mi daroto yeeso Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wiya min jaati miɗo wonno yeeso alsilaame en. Mi waawa jooɗaade, mi ƴeewa. Kono ko waɗtee ko an luttondira ko Allah, ko an luttondira ko Nulaaɗo ko sallallahu alayhi wa sallam. Deesawal Nulaaɗo ana sammine e leydi, ana daase e leydi, ana bonne diina, ana burje. Ayo, kammari min miɗo wondi e Yahuudiyankooɓe na, miɗo wondi e Américain en na, miɗo wondi e ɓeeɗo en na, eɓe ngaɗa projet ji amin financé, mi deƴƴinoo kammari ɗum, mi waawa. Mi waawa. Famnike almaami, e jooni gooto woni keddiiɗo, Seeku Amadou Diallo, almaami misiide Kati Koko. Kanko e hoore makko o wi o winndino e ma lettre, o haali ɗum e ley journal français Le Monde. O wi o winndino e ma lettre wiide hono maajagol ngol ɗum irtude fitna e ley leydi ndi. Ka o sakkitike yiide lettre makko nde faa e ley journal nde. Nenno sakkitike faa o itta almaami, ɗum fuu omo jato hono aan wadde e makko. Min ka ko wiyaaka, ko wiyaa mi waddaaki ka ɗum ka walaa hen. Jonno a waawa darade yeeso diina mbiya a wiyataake ɗum fuu. Kanko mo anndi mi waddaaki. Sabi mi waddaaka e makko. Mi yahay kadi, mi haalda e alsilaame en kadi, mi yottaaki ɗon, mi waɗay réunion mum, mi anndaa no ittira. Alsilaame en ƴeewi ko o haali ko, mi wadday ko o haali ko ɗum wona min yaltini e journal. Non. Min faa hannde mi janngay lettre nde. Faa ɗo min ngoni jooni ɗo, wallahi lettre makko nde mi janngay. Sabi min ko mbimi ko yo opinion makko kanko. Noon anndal makko foti, noon haqqille makko worri, noon o faamri, noon o haaldi. Ɗum wiya heen goɗɗum. Jonno kanko, yimɓe makko jaati njaltini journal ngal, sabi kanko naɓi ngal, on wiyetee lettre makko nde. Kanko naɓi assemblée, o naɓi ministère de la Promotion de la Femme, o naɓi ministère de l'Administration territoriale, o naɓi primature, o naɓi présidence, o naɓi nokkuuji ɗe. Kamɓe njaltini sabi ko o haali ko ana wela ɓe kamɓe. Voilà. Kamɓe njaltini e journal ŋaaji. Yalti e journal ŋaaji, alsilaame en njii mettaama. Ɗo woni ɗo ɓe mbii miɗen koolu ma. Min ngaɗi ma almaami amin. Jooni position ma o welaa min, min ngondaaka e maaɗa. Ɗum wonaa Dikko, wonaa mi, wonaa mi waɗay fe. Omo anndi mi waɗay to. Kanko jaati omo anndi mi waɗay. Min mi walaa semmbe e leydi ndi wiide almaami mi ɓoortan ɗum, na mi wattan ɗum. Non. Nde o fay hannde, fay ɗo misiide nde woni mi anndaa. Misiide Kati, ɗo o woni ɗo, abada mi yottaaki ɗon. Mi anndaa ɗo o woni ɗo, mi yiida e yimɓe Kati, mi yahay e Kati, o imminaama tawi mi yottaaki ɗo fe. So haalnoyi tuubaaku en, njaltini les journaux mum en, goɗɗo kasi yehi haaldi e tuubaaku en, wii Dikko waɗi ni, Dikko ndaaroowo faa joƴƴina sariya, faa waɗa alsilaamaagal, faa waɗa ni en, faa waɗa ni en, ɓe kaali faa heewi. Jeune Afrique en kaali, ɓe fof ɓe kaali, jiɗɗo fof haala. Mais ɗum fof e wonde, mi heddoto ko ngonmi ko so Allah jaɓi. Almaami, miɗen anndi a heewaa wakkati sanne. Jooni no waajibi ɗo, so Allah jaɓi, en ngaɗan ɗo udditere seeɗa, e ɓeydana kokka alsilaamaaku o fayda. Mbimi hono wiyaama gilla ngonɗaa almaami ɗo Bamako ɗo, e discours ma waylitaaki. Ɗum woni huɗubaaji ma ɗi no njaarata ni, warde jooni, wiide sunna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e noddude alsilaamaaku o e rentude. Jooni noon, aɗa annda wakkati gooduɗo hannde o, to leyɗe Arabe ɗe toon, tuubakooɓe ɓe mbaawi naannude toon laawi faa heewi alsilaamaaku kañum e waddondirde ɗi pati ɗi ndewru. Nenno misaalu fuu cakitiiɗo, leydi Amerik wii ana sorra Saudiya kaɓorɗe ko miliyaaruuji 60. Tawee nde Iran wii ana tooña ɓe fuu, eɓe keɓa ko ɓe njinginira koye maɓɓe. Tawee ne ana annda Israa'iila ne ana ɗon ɓurnoo haande wemmbude Saudiya illa e Iran. Aywa, caggal mum ɗo Mali ɗo, journal leydi Faransi ngal e hoore mum no haaldi ni, waɗi heen laawi faa heewi, o fecci, fecci, fecci laawi faa heewi. O wi arande nde ko wonno neesu Mali alsilaamaaku yo islam confessionnel pluraliste. Ɗum woni laawi, laawi faa heewi, hoɓe fuu tawee mbiyata kaɓotooɓe e woɓɓe ɓe, fay gooto noddata goɗɗo hono fewde laawol mum ngol. Nenno jooni, hono watte so ɗi hakkillaaji ƴiwa e yimɓe ɓe? Hono watte so woɓɓe kasen ɓe nganaa alsilaame en ɓe, hakkillaaji mumen ɗi njalta e ley ko alsilaame en ɓe ngollirta ko? Wakkati fuu aɗa maata hono kulle ɗe njeyaaka heen fey. Haala janani, ɗi ngoni hono naatooji heen, so woɓɓe kasen immo mballa. O heɓi wallooɓe du, kanko journaliste français o. Sabi almaami en woni ɓe o yiidi ɗo. Ɓen fuu hono ko kaali ko ana walla hono ko o yiɗi ko. Aywa, nden no ɗum hono watte so ŋotta? Almaami gonɗo e leydi ndi fof ana annda. Gooto fof ko anndi, ko wondi ko ana annda. Min so mi salafiste du, min hawrini ɗariiqaaji leydi ndi fof. Ɗariiqa fof ko woni e leydi ndi. Wona hamaliste en, wona tijaniyankooɓe, wona kadiriyankooɓe, wona Tumbutu e Jenne, ɓe fuu mi rentini ɓe. Mi suɓaay heen o naa o. Sabi miɗa anndi golle ɗe mbaawaa moƴƴude abada so alsilaame en ɓe fuu nanngondiraani. Ɗum miɗo taƴori, miɗo anndi ɗum, miɗo jondori yaara ɗum, mi gollan ɗum faa ɗum wona. Ɗum miɗo anndi torra fuu ko alsilaamaagal wondi hannde fuu, wonaa goɗɗum so wanaa wayɓe keɓi, ɓe naati hakkunde amen. Maani en ngoni maani en, maani en ngoni maani en, ɓe en ni ngatta, ɓe en ni ittata, jokka ɓe ngaɗi min pelle pelle. Walaa ko mbaawi, min ndentata ɗum sakko min mbaawa heɓɓinde huunde naa min mbaawa gollude huunde. Ɗum mi faami ɗum, mi anndi ɗum. Ɗum waɗi ñande njooɗiimi min hoore huunde, mi waɗi ɓataaki e gooto maɓɓe fof. Kuntankooɓe mi neldi ɓe, Sirifu en Tumbutu mi neldi ɓe, Sirifu en Ñooro mi neldi ɓe, on hono wiyetee Bara Seeku Sala mi neldi ɓe, on Hamdallahi mi neldi ɓe. Walaa fuu fay dillinkooɓe mi neldi. Suudu fuu wonndu e leydi ndi.